le livre de Apocalypse, le chapitre 9. La dernie fwa, nou ti fer sinkiem tronpet, nou pe etidie bann tronpet. E seki pa'nn finn gagn bann mesaz presedan, zot pou gagn bann mesaz la an audio sur YouTube, zot kapav gagn li, e zot kapav ekout li alamezon, li pa an angle, li an kreol, zot kapav gagn li fasilman, pou zot kapav ekout li, pou zot kapav gagn li. Zot amen? Amen. Ok? Li pou inpe difisil pou mwa pou retourn par deryer pou kapav rebros tablo, parski mo'nn kalkil letan ki mo pe bizin ensegne e mo bizin fit ladan pou nou pa fini 9 er swa 10 er aswar. Zot pe konpran mwa ki mo pe dir. Ah wi, ah wi, ah wi. Amen. E mo pou fer enn ti recap, nou pou fer nou Labib, mo pou lir avan, nou met laparol de Die avan tou kiksoz. Amen. E tou seki mo pou baze, mo pou baz mwa sur Lekritir. E mo ankouraz zot tou, kan zot pe vini, amenn zot Labib, parski tou seki nou pou lir, nou pou lir ladan, e pa apar dan ninport ki zafer. Amen. Amen. E nou pou servi prozekter boukou azordi. E omilie, zot pou donn mwa enn ti moman, nou pou tengn prozekter, mo explik zot enn ti kiksoz, epi nou pou kontigne avek prozekter. Amen. E la dernie fwa, mo fer enn rekapitilasion, me mo pou lir seki inportan azordi, nou pou rann gras, epi nou pou fer enn rekapitilasion de tou bann kiksoz ki ti fer semenn dernie. Zot la mem? Amen. Amen. Le verset 12. E mo finn dir zot ke apartir di sinkiem tronpet, sinkiem tronpet, kan finn sone, ti ena enn zwazo ti anvole, sa zwazo la finn dir, "Maler, maler, maler a later, ena trwa kiksoz ki pou arive la." Zot la mem? Amen. E sa trwa kiksoz ki pou arive la, sa li pou enn problem. Semenn dernie, nou finn fer enn rekapitilasion, mo finn explik zot poukwa nou krwar, e mo finn montre zot poukwa, e Die pou ziz sa, parski boukou kikenn pe fer bann manipilasion zenetik pou linstan. Zot la mem, bann la finn fini kre. E taler, mo pou dir zot, kan mo ti pe prepar mesaz de yer, ki Lesintespri finn depoz dan mo leker. Me selman seki mo ti anvi partaz avek zot, boukou dimoun aster la aktielman, seki krwar ou pa krwar, bann la finn fini koumans klone. Klone, se kwa? Zot fini kre enn bef. Enn klonaz, se kwa? Zot pran enn ADN, seki pa pe tro konpran, se enn priz de enn bout de selil de enn zanimo, bann la finn kre enn lot zanimo, inn fini existe sa. Ok? Bann la pe manipil tou bann kiksoz zenetik, e Labib dir nou koumsela, ke Die finn dir dan liv de Levitik, ke pena drwa manipil sa bann zafer la. Setadir ki lom, seki li pou manipile, li pou retourn anver li. Se le zizman de Die. Zot la mem, sa nou ti get sa semenn dernie, me nou lir azordi apartir di verse 12. Le premie maler, zot gagn li? Zot gagn li? Apokalips 9, 12. Apokalips 9, 12. Amen. Amen. Le premier malheur est passé, voici, il vient encore deux malheurs après cela. Le sixième ange sonna de la, nou dir sizièm tronpet. Sizièm tronpet. Et j'entendis une voix comme venant des quatre cornes de l'autel d'or qui est de devant Dieu, en disant au sixième ange qui avait la trompette : Délie les quatre anges qui sont liés sur le grand fleuve d'Euphrate. Et les quatre anges qui étaient prêts pour l'heure, le jour, le mois, l'année, furent déliés afin qu'ils tuent le tiers des hommes. Le nombre des cavaliers de l'armée était de deux myriades des myriades, j'en entendis le nombre. Et ainsi je vis les chevaux dans la vision, et ceux qui le montaient avaient des cuirasses couleur de feu, hyacinthe et de soufre. Les têtes des chevaux étaient comme des têtes de lions, et de leur bouche sortait du feu, de la fumée et du soufre. Le tiers des hommes furent tués par ces trois fléaux, important, le feu, la fumée, le soufre qui sortait de la bouche. Car le pouvoir des chevaux était dans la bouche et dans les queues. Leurs queues étaient semblables à des serpents ayant des têtes, et c'est avec elles qu'ils faisaient le mal. Les autres hommes qui ne furent pas tués par ces fléaux ne se repentirent pas des œuvres de leurs mains, de leur manière de ne point adorer les démons, des idoles d'or, d'argent, d'airain, de pierre et de bois, ils ne peuvent ni voir, ni entendre, ni marcher. Ils ne se repentirent pas de leurs meurtres, ni de leurs enchantements, ni de leur impudicité, ni de leur vol. Nou dir Die mersi pou so parol. Father, Papa, mo priye twa. Papa, mo pa pou kapav san twa. Mo kont boukou lor to lagras, Sintespri. Mo priye twa pou seki prezan, donn enn plan, donn enn direksion, to anvi ansegn zot, to anvi ki zot ed zot, Sintespri de Die. Mo priye twa, Segner Die, pou to laglwar e to lagras. Mo dir twa mersi, Papa, pou to bonte, to fidelite, Segner Die, Papa. Segner Die, Lord God, Holy Spirit, help me, give me the strength. Mo priye twa, Segner Die, Papa, ki twa, to pou ed sakenn dant nou pou nou kapav konpran, Segner Die, Papa, to parol. E Segner Die, se swar, mo amenn tou bann panse kaptif a lobeisans de to parol. Mo kas tou bann baryer, bann louder, bann lanpesman. E mo priye, Papa, pou lepep, zot kapav, Segner Die, Papa, konpran to parol, dan le nom de Jésus-Christ. Mo loue twa. Mersi, Per. Amen. Amen. Enn ti moman, nou pou servi prozekter, me mo pou explik enn tipe ki mo ti koze ladernye fwa. Amen. Pou nou kapav ansenn sa. Nou pe koz de bann fleo. Nou finn koz de Le sis so, mintnan nou dan le tronpet, epi nou pou ena le dernie bol de zizman de Die ki pou fer. Kot nou ete, nou fini rant dan latribilasion. Latribilasion, se kwa? Se enn kiksoz ke Die pou ziz later. Nou pou et anleve e bann kiksoz ki pou pase anba. Mintnan, seki mo anvi partaz avek zot azordi, ladernie fwa, mo ti fini koz sir la sinkiem tronpet. Ki arive, zot inn trouve ki ena bann sotrel ki finn vini, e sa bann sotrel la, pardon, e sa bann sotrel la, nou finn gete, nou finn explik zot ladernie fwa, se enn manipilasion zenetik ki finn tourn kont lom. Se kwa enn manipilasion zenetik? Se nou finn trouve kot lom pe kre bann kiksoz, e sa bann kiksoz la, se bann zanimo, se bann kiksoz ki pe et fe, sa finn revir kont zot, e sa finn tourn kont zot, e sa finn tous zot pandan plis ki 5 mwa. Bann la finn rod lamor, bann finn gagn lamor, dapre laparol de Die. Nou ti explik sa semenn dernie. Azordi, nou pou rant dan enn lot kiksoz. Amen. E seki nou pou rantre azordi, mo pou explik zot, mo pou bizin nek sot enn ti zafer pou ki zot kapav konpran ki mo pou explike zordi. Seki mo pou explike la azordi, mo pou revinn lor la dan bann sesion apre, me mo pou bizin nek explik li an gro, parski mo pou explik sa klerman kan nou parl le sapit 12, 11, 12, 13, le de temwin ki pou ena dan le pei Izrael. Zot pou konpran li. Me azordi, mo anvi explik zot sa siziem tronpet la, se exakteman, exakteman 3 zan edmi. Nou tou nou kone ki nou ena 7 an de tribilasion. Amen. Nou explik zot, 7 an de tribilasion. Sa 7 an de tribilasion pou kas an de. Premie, le pei Izrael pou le sant ladan. Premie 3 zan edmi, personn pa pou kapav tous le pei Izrael. Me seki nou pou gete siziem tronpet, nou tou dir Ifrat, nou tou dir Ifrat. Amen. Nou ena li dan Labib. Mefi, mefi, mefi. Zot pou swiv mwa peti a peti. Amen. Mo pou kapav explik zot sa. Ok. La siziem tronpet. Next, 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 next. Vwala. Get mwa, mo pou explik zot. Ifrat, se sa larivier ki tras atraver Irak. Isi, zot pe trouve kot ena enn fles rouz, se Izrael. Amen. Pa fer konfizion. Ena osi Apokalips sapit 16, le verse 12. Pa fer konfizion, mo pou explik zot la. Ok? Le liv Apokalips sapit 16, verse 12, Die pou permet ki sa larivier la sek, pou ena le batay d'Armagedon. Sa, li enn lafin sa. Pa konfonn. Ifrat, se enn larivier ki pas pre kot le pei Izrael. Zot la mem? E li finn osi montre nou, la li pa'nn koz Ifrat. Nou ouver nou Labib, nou ouver nou Labib, nou ouver nou Labib. Nou ouver nou Labib, pou sa pa koz okenn konfizion. Boukou, seki fer mo pe pas letan pou explik zot sa, parski boukou fer konfizion akoz li koz Ifrat. Apokalips 16, le verse 12. Mo finn met li laba. Boukou fer sa, boukou panse ki la siziem tronpet kan pe ouver, li parl di batay d'Armagedon. Non, mo pou montre zot klerman ki sa ne parl pa di batay d'Armagedon. Armagedon, se enn gran batay. Zot la mem, zot pre? Get mwa, get mwa, get mwa. Nou pou al get sa la. Donn mwa enn latansion. Mo pe prepar sa mesaz la. Lesintespri dir mwa enn zafer. Lesintespri nek depoz sa dan mo leker, dir mwa, vinn. Dan la batay d'Armagedon, lam, eski zot tom lor zot latet, zot pa pe realize zot pou al kont Bondie? Mo dir, wi, me se vre, zot fou. Zot tok-tok. Tou seki pe pase la, zot dir, pou al lager kont Bondie. La, Lesintespri revel mwa enn kiksoz kler. Telman lateknolozi de bann zarm pou avanse, zot pou ena krwar zot mem ki zot pou kapav fer fas Bondie. Oh, oh. Zot konpran mwa la? Telman zot pou panse zot for. Zot pou invant, sipa mo pa kone mwa, enn zarm, sipa kouma dir, kouma Ghostbusters, man. Nek kapte enn zafer, mo pa kone ki kapav ena. Ena enn zarm ki bann la pe kre, bann la pe retresi lespas iniversel. Le CNA. Mo krwar bien se le CNA, sof erer. Ki bann la pe fer? Enn atom, bann la retresi sa atom la. Savedir, mo pran lexanp, ena boukou atom la. Bann la avoy enn desarz elektrik ki li rapros sa laport la avek mwa. Savedir, si mo pe pran enn plas pou al enn lot plas, bann la pe travay lor la. Si mo pe sort enn plas pou al enn lot plas, mo bizin pran 5 minit, dan lespas de kelke segonn, mo rant laba. Lasians pe travay lor la. Zot pe konpran? Apel sa, li pe retresi lespas iniversel. Zot retresi li, zot kapav gagn akse. Oh, mo dir zot, mo pran inpe teknik zordi la, hein. Swiv mwa, mo pral vit. Mo tir lipie enn tigit lor akselerater. les zot respire, zot kapav konpran kot mo pe ale. Seki pa pe konpran la, zot signal mwa, mo pa pou koz gran, gran mo teolozi, non, non, mo koz mo kreol mem, zot tou kapav konpran mwa. Setadir, bann la ki pe rod fer, bann la inn avanse. Semenn dernie, mo ti dir zot, kot lasians finn arive avek bann soz militer, sa pou sok zot. Taler nou pou al get enn tigit. Ena bann kiksoz ki bann la pankor montre a limanite, e pourtan sa i existe. Zot pe konpran mwa? Ena bann kiksoz ki bann la pe fer deryer ledo ki ou pa pe mem kone. Bann la gard li kasiet. Samem ki boukou pei dir mwa, mo ena bann sekre militer. Zot deza tande sa? Zot kasiet, mo ena bann sekre militer. Mo ena bann lazer, mo ena bann isi, mo ena laba. Poukwa bann la ena sa, bann la kasiet? Parski bann la pe fer bann gran, gran resers par deryer. Zot la mem? Bann la fini klone, fini fer enn lot, enn bef. Lom inn kre enn bef. Me mintnan, poukwa lom pou krwar pou kapav fer fas ek Bondie? Zot pou krwar ki zot zarm pou kapav depas Bondie. Me mo ena enn move nouvel pou bann la, si bann la pe tande touzour. Zezi Kris pou desann par lapwisans de so parol. Li pou nek koze, tou pou disparet. Amen. Vinn touzour. Prepar zot touzour. Samem ki bizin dir. Labib finn dir. Zot pe konpran mwa ki mo pe rod dir zot? Parski lom pou panse zot tro arive. Taler nou pou al get sa enn ti moman. Mintnan, se ke sa larivier la, li pou enn larivier inportan pou labatay dan Armagedon. Me la, get Labib ki dir, konpran mwa bien. Le chapitre 9, li dir, larivier la pa'nn sek. Nou ouver, nou ouver, nou ouver, nou ouver, nou ouver Labib. Le verset 12. Le sixième versa sa coupe sur le grand fleuve Euphrate, et son eau tarit, so delo inn sek. Apocalypse chapitre 9, Apocalypse 16, verset 12. So delo sek, afin que le chemin des trois rois venant d'Orient soit préparé. Et je vis sortir de la bouche du dragon, de la bouche de la bête, de la bouche du faux prophète, trois esprits impurs. Lerla bann la pou fer lager, nou pou al get sa apre. Kifer mo'nn parl sa avek zot, pou sa pa koz konfizion, bann la pe krwar ki labatay dan Armagedon pou et fe. Non, pa aster la sa. Lasiziem tronpet, li eklat enn gran kiksoz. To kapav nek met li lor, mo explik zot. Oke. Get. Sa siziem tronpet la, mo pou explik zot sa pli an detay dan bann sesion ki vini. Swiv mwa, get mwa. Se le bout kot Lantikris rant dan le pei d'Izrael. Sa. Kan Lantikris rant dan le pei d'Izrael, li rantre. Ki li pou fer? Li pou, nou ouver, nou ouver, nou ouver, nou ouver le liv de Zakari. Zot kone? Mo pa pou kapav explik zot sa san ouver Labib. Amen. Zakari 14. Enn ti pasians avek mwa, enn ti pasians avek mwa zordi. Amen, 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 amen. Se ki, mo fer tou pou zot kapav konpran zordi, o non de Zezi Kris. Pa mwa ki explike, mo kont boukou lor le Sintespri, mo kapav explik zot sa. Amen, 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 amen. Zakari sapit 14. Sa bout la, sa. Akoz sa ki zot pou trouve dan le liv de Matie sapit 24, kot Zezi Kris dir, "Méfiez-vous le jour kot zot pou trouv la désolation." La désolation pou dibout dan le pei d'Izrael. Fer atansion, seki pou get par deryer, se espere ki sa pa ariv an iver. Se sa bout la, sa. Gete ki pou arive sa zour la. Lantikris, o bout de 3 an edmi, li pou fer enn lalians de 7 an, li pou kas so lalians o bout de 3 an edmi. 3 an edmi, li pou rant dan le pei d'Izrael. Nou pou al get sa apre avek listwar de de temwin, li pou vini, li pou rantre, li pou touy sa de temwin la. Le de temwin, se sa kikenn la, nou pou etidie sa bien e kan nou pou vini. Sa de temwin la, se de kikenn ki ti pe protez Izrael. Zot mem pou rebatir le tanp, zot mem, kan zot fini 3 an edmi pou prepar le tanp pou la sanktifikasion di tanp, lerla Lantikris pou rantre, kan li pou rantre, pou deklar, lerla li pou rant dan le tanp, li pou deklar limem Bondie. Mwa mo Bondie, li pou koz bann gran parol de blasfem anver Bondie. Li pou deklar limem Die dan le tanp de Die. Zot la mem? Sa bout la mem kot nou ete la. Nou omilie de la tribilasion. Ok? Mintnan, omilie de la tribilasion, ki pou arive? Lerla Lantikris pou vini, pou touy sa de profet la, e sa profet la, ki zot ti pe fer? Zot ti ena le gran pouvwar, zot. Kan zot anvi desann dife, zot desann. Kan zot anvi lapli. Zot ti ena le pouvwar absoli de fer seki zot anvi. Labib ki dir, pa mwa ki dir sa. Lerla bann la vini, zot touy sa de profet la. Bann la koumans partaz kado antie partou, bann la telman kontan akoz sa de profet la ti fer zot boukou ditor. Mintnan ki inn arive, o bout de 3 zour edmi, mo pou vinn lor la apre, mo pe zis pas lor la pou zot pa gagn konfizion. O bout de 3 an edmi, 3 zour edmi, enn lavi rant dan sa de profet la. Zot mont o siel. Zot revinn vivan. Bann la gagn per. Lerla pou ena enn gran tranbleman de ter ki pou fann sa lavil la. Zot la mem? La, nou o milie de la tribilasion. 3 an edmi. La, Lantikris fer so lantre, li vinn dan Zerizalem, la, li koumans. La, nou gete ki Lantikris la pou fer. Le liv de Zakari, sapit 14. Zot pare? Le verse 1. Zot pe swiv mwa, mo pa pe al tro vit. Ok? Nou pou pli konpran li kan zot al lakaz, zot lir Apokalips 11, 12 ek 13. Li pou sum up seki mo fek dir zot la. Amen. Zot la mem? Mersi, Saint-Esprit. Voici le jour de l'Éternel arrive, et les dépouilles seront partagées au milieu de toi. De toi, c'est Jérusalem. Amen. Je rassemblerai toutes les nations pour qu'elles attaquent Jérusalem. La ville sera prise, les maisons seront pillées. Regarde qu'est-ce qui se passe. Bann fam pou et viole, la moitié de la ville ira en captivité. Mais le reste du peuple ne sera pas exterminé de la ville. L'Éternel paraîtra et combattra ces nations comme au combat au jour de la bataille. Pa sa zour la, sa. 3 an edmi, pou ena ankor la. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Nou o bout, o milie de la tribilasion. Lantikris, li rant dan Zerizalem. Li deklar limem Bondie dan le tanp. Lerla pou ena limaz de la bet pou et anime, lerla sa limaz la pou koumans koze, pou fer bann mirak, bann sign, bann prodiz. Nou o milie la. Lerla, qu'est-ce qui se passe? Ena enn gran maler ki ariv le pep d'Izrael. E parski li rantre, li pou kraz sa pep d'Izrael. Lerla mem zot trouv le liv de Matie, li vinn reel pou zot. Espere, Zezi Kris dir, priye ki sa pa ariv dan liver. Priye ki sa, bann madam ki pou ansint sa moman la, Zezi Kris fini dir zot tousala. Se sa moman la mem ki nou pe viv la. Zot pe konpran? Mintnan, kan Lantikris inn rantre, li pou kraz le pep d'Izrael, sa fini. E Labib finn dir laplipar pou et tie, me kifer enn parti pou kapav et sove, pou pa extermine. Me lerla mem ki Die, avek sa moman la, Die, lekri pou telman monte, Die pou fer de zizman, le set koup ki pou vini, e sa ena pou, sorry lexpresion, enn dialog vreman dir. Mo ti pe dir laflam. Zot pe konpran mwa? Mo perdi son, bebe. Mersi. Se bon. Mintnan, nou pou al gete mintnan sa bann seval la ki ete sa. Bann seval, bann la inn trouv enn seval. Ale, nou koze koumsa. Enn seval ena enn kiras. Ok? Zot pe swiv mwa kot mo pe dir zot la? Ale, ale, nou reouver. Nou reouver. Apokalips sapit 9. Le verset 17. Zot la mem? E mo dir zot, gard zot panse fluid. Seki nou pe partaze la, mo pe pran de responsabilite pou dir zot sa. Li pa ki mo pe dir li pou koumsa. Nou pe sey rapros nou pli pre pou nou kapav explike. Selman Die kone exakteman kouma sa pou ete. Ena boukou kikenn dir, "Non, li pou koumsa." Non, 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 non. Mwa, mo pa pou rant dan sa kategori la, mo et fran avek zot. Nou pou explike, nou pou sey rapros pli pre, parski larevelasion divinn, se selman Die ki pou revel sa. Amen. Zot la mem? Ok. Get ki li dir. Le verset 17. Ainsi je vis les chevaux dans la vision, et ceux qui le montaient avaient des cuirasses couleur de feu, hyacinthe et de soufre. Les têtes de chevaux, pardon, étaient comme les têtes de lions, et de leur bouche sortait du feu, de la fumée, du soufre. Le verset 19. Quand le pouvoir des chevaux était dans leur bouche et dans leur queue, leur queue était semblable à des serpents ayant des têtes, et c'est avec elles qu'ils faisaient du mal. Zot la mem? Mintnan, konpran mwa bien. Nou pou viv dan enn period de lateknolozi. Nou deza dan teknolozi. Zot pe dakor avek mwa? Tou kiksoz, aster telekomann, mikroond, tou zafer pe vinn teknolozi. Tre biento osi, posib nou pou roul loto, pa pou ena larou, loto la pou tini anler. E non, non. Konpran mwa ki mo pe rod dir zot la. Se le moman kot bann la pe fer sa. Zot la mem, ena mem BMW fini ariv so model kot ou kapav sanz ou kouler ki ou anvi. Ah frer, wi, ale, build up, ale, ale, rant ar mwa, rant ar mwa. Zot pe konpran? Finn ariv, nou dan enn period de teknolozi, nou pa dan enn period de soz. Zot dakor avek mwa, bann la kouma dir enn avion, enn avion kapav dekole, kapav aterir par limem aster. Ou pa bizin tous nanye, san pilot. Li dekole, li aterir par limem. Enn loto avek GPS kapav roule kot li al, kot li al, li pa pou tape. Nou dan sa bann lepok la, Moris nou ankor ayere. Me mo kontan res danzere parski kan lateknolozi pou rant dan latet dimoun, li vinn enn problem. Zot la mem, mo enn Morisien, mwa, mo pe dir zot, hein. Atansion, zot panse mo sort Lafrans pou vini. Zot la mem. Maintenant, qu'est-ce qui se passe? Konpran mwa bien. Sa bann kiksoz la, nou pou bizin ouver nou panse. Enn seval, seval la, dan so labous, dife sorti, dan so lake, so lake, kouma dir, enn latet lion, me kwa, kwa, kwa? Zot bizin realize ke Jean, kan li pe trouv sa, Jean, sete dan lezane 90 apre lamor de Zezi Kris ki li trouv sa. Li pa mem kone sa enn loto. Trin pa ti existe dan sa lepok la. Me li pe interpret bann kiksoz kouma li pe trouve dan so manier. Ok? Fer kouma dir, mo pran enn lexanp, enn dimoun zame trouv enn goyav. Kouma li pou dekrir enn goyav? Premie zafer, li pou dir enn zafer ki ron. E li pou dir enn zafer ki ron, e li pou explik enn frwi ki li kapav asosie sa avek sa. Li dir enn zafer ki ron, kot nou, nou apel sa pom. Dan so lepok, ti ena pom, me li pa pe kapav explik goyav. Me selman, li enn zafer ki li ron, li pa pe kapav met groser la, me selman li kouler rouz. Pom la rouz, me sa la li kouler zonn. Avek form ek kouler. Zot pe konpran mwa? Li pe explik form ek kouler. Nou tou dir form ek kouler. Form ek kouler. Me mo pou et fran avek zot, si enn kikenn dir mwa, frer, sa exakteman koumsa, mwa, mo dir zot fran pou mwa, mo pa kone exakteman kouma li ete. Amwa enn zour mo kone, mo pou al la, mo dir, Segner, mo anvi konn enn tigit to revel, permet mwa, dir mo kapav get enn ti kou kouma sa ete, mo kapav konpran. Me mintnan, mo pou amenn zot enn tipe pli pre avek lateknolozi modern. Nou pou get de trwa ti zimaz, e mo atann ke sa bann zimaz la pou evey enn tipe zot panse, pou nou kapav konpran seki nou ena. Ready? Zot pre? Amen. Nou ale. Good. Sa se, tann mwa bien, tann mwa bien, tann mwa bien. Mo anvi fer zot konpran enn zafer. Sa se enn tank, enn tank, enn char d'assaut. An franse, bann la dir sa. Enn tank dan lezane 1940, ok? Li ti ena enn latet ki kraz dife. Li ena enn lake ki kraz dife. Atraver de sa latet la ek de sa lake la, dimoun inn mor. Mo pa pe koz modern, hein, mo pe koz ansien, an 1940. Sa se bann tank. Ale, nou ale, nou bouze. Ok, next. Mintnan, ki bann sot boukou la? Ok, tienbo, tienbo, tienbo. Mintnan, konpran mwa bien. Seki mo pou al montre zot la, se bann dernie teknolozi delikopter ki deza finn existe. Kan Jean pe rod explik enn kiksoz, mo vreman krwar ki li pe rod explik enn bann kiksoz ki li pa. Sa enn elikopter, zot pe trouv li, sipa zot, mo pa kone sipa zot apel sa enn avion, non, li pa enn avion, se enn elikopter. Zot pe konpran mwa? Se bann dernie teknolozi. Mo pou vinn, ena bann kiksoz ki pou sok zot la. Ok? Ena bann kiksoz ki pou sok zot, me selman Die permet ki zot pe gagn sa konesans la. Si zot gagn sa konesans la, ena enn sel kiksoz ki mo anvi sa rant bien dan zot latet. Mo anvi ki azordi, sak kikenn ki travers sa laport la, li ale, li gagn anvi lir Labib. Amen. Zot pe konpran mwa? E sa, li existe. Se enn elikopter militer. Ok? Next. Sa si se bann elikopter militer ki existe. Kan zot pe vini, zot pe rod traverse pou zot rantre, zot paret. Jean ti lao pe gete, li paret. Li paret. E zot kone ki laplipar de bann elikopter aktiel, laplipar de bann elikopter aktiel, mem par deryer so lake isi, ena dife ki sorti. Sipa bann mitrayet, sipa bann bonm ou bann misil. Zot la mem? Zot la mem? Zot pe swiv mwa? Next. Sa se bann Apache. Ok, kan zot pe gete latet kouma dir enn lion, par deryer so lake, li kouma dir ena bann seve. Zot pe konpran mwa, si mo ti dir, si mo ti dan plas Jean, zot kone ki mo ti pou dir? Enn zafer ki gri-gri. Avan mwa, wi. Dan plas Jean, zot pou kapav dekrir enn zafer parey? Pa kapav. E mwa, samem ki mo pe dir zot, tou inn fini mir pou lanlevman. Mo pou al koz de trwa ti zafer ki mem fer zot sok. Next. Ena bann elikopter ki mem bann la finn met bann desen, kouma dir enn ledan. Li resanble, kouma dir ledan, latet lion, ledan, latet kom lion, lake kouma lion. Me mo vreman krwar ki, ekout mwa, Larmagedon pou arive. Pardon, sa lantre kot nou ete la pou arive, tann mwa bien, li pou ariv enn lepok kot vreman teknolozi pou al de lavan. E se sa ki Lesintespri inn depoz dan mo leker, qui est ce con avek enn C kapital? Qui est ce con pou rod al lager kont Bondie? Zot deregle telman zot panse ki zot teknolozi inn avanse, ki zot kapav al lager kont le Roi, le Roi, le Seigneur des Seigneurs. Zot inn deregle dan zot panse. Parski telman e telman e telman zot inn avanse. Nou pou al gete kot sa teknolozi inn avanse. Zot inn avanse ki zot panse ki sa inn arive. Sa se bann dernie sistem elikopter. Mo pe koz vre la, hein? Pa krwar ki mo pa pou gagn letan al desinn sa la, mwa. Zot pe konpran mwa? Se bann dernie teknolozi ki bann la finn fer. Next. Mintnan, se bann, nou tou dir tank. Ok. Enn tank, se kwa? Enn tank, se enn masinn de ger. Ok? Li enn masinn de ger, e sa masinn de ger la, li ena dife pe sort dan so labous. E laplipar bann tank osi, zot ena enn sistem de defans par deryer. Tre posib osi ki sa, kan Zan pe get sa, pe get sa, pe anvayir. Oh, taler mo vinn enn tipe pli pre sa pou sok zot. Zot la mem? La mo pe koz enn tipe normal, hein. Taler nou pou rant enn tipe pli profon. Zot la mem? Next. Sa, se bann kiksoz ki existe, mo pe dir zot bann kiksoz ki existe. E tou sa la, li rotatif sa, li par devan, li par deryer. Oh, zot ankor sir Moris, hein? Ok, mo kapav kontigne? Sa se bann dernie teknolozi. Mo tegn sa enn tigit pou zot kapav trouv enn tipe pli bien. Sa se bann dernie teknolozi. E kifer mo dir zot sa, mo pe anvi montre zot ki ena osi enn lake ki kelkepar par deryer. Zot pe konpran? Zot ti ena enn kwiras, kouma enn kwiras de fer. Tou sa la. Zot la mem, mo kapav kontigne, nou kontigne. Mintnan, bann prototip. Se kwa bann prototip? Bann prototip, se bann kiksoz ki bann la inn fini fabrike, me selman bann la pankor devwale. Zot pe konpran mwa? Ok? Bann la inn fabrike, me pankor devwale. E seki mo pe dir la, se enn foto, mo pou dir zot enn zafer. Foto ki inn gagne sa. Al konpran komie zot pe kasiet. Zot la mem? Sa se bann prototip de bann tank. Next. Sa se bann prototip ki pa bizin dimoun ar li. Li zis roule, li ale, ou telekomann li, li pou fer travay ki pe bizin. E ou pe trouve ena bom devan, bom deryer. Next, res sa, res sa, res sa. Ale, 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 zot fini gagn sekre la. Mo prezant zot The Wildcat. Seki ena internet, rant pa dan legliz. Aster la, la, hein. Ok. Rant lor YouTube ou kelkepar, ena enn kiksoz ki apel Wildcat. Bann la finn, kifer mo sey rapros sa, mo pe fouye, mo pe rode, mo tap lor la, mo dir mwa, si bann la inn resi fer sa, The Wildcat se kwa? The Wildcat, next, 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 next. Ok. The Wildcat se kwa? Se enn sistem mekanis ki bann la inn mete, li exakteman kouma enn seval. Ou enn, sorry lexpresion, ou enn sistem de masinasion ki li marse par limem. E li sarye bom, li sarye tou kiksoz seki pe bizin. Bann militer, kan zot ena pou al mont lor montagn, zot fer zot Wildcat, zot ale, li sarye, li monte. Kan ou get li, li galoupe parey kouma enn seval. Aktielman, bann la pe travay sa. Ki se otan kot bann la pe rantre pou al anvayir Izrael, bann la finn fer enn seval mekanik ki de so labous pou sorti dife e de so lake osi, ena kiksoz ki pe sorti. Ki se? Nou apel li The Wildcat. E bann la pe travay lor la. E kan zot al lakaz, tap enn ti kout, Google enn ti kout, rantre, al gete ki bann travay ki sa bann la pe fer. E se enn proze konpletman militer. Lanlevman pre, mwa mo krwar. Amen. Next. Existe? Wi. Wi. Sa dir ou pa existe. E mo partaz enn zafer avek zot. Mwa, mo vreman krwar ki posib. Ou kone, si mo pran li koumsa, mo pran li koumsa, mo pran li koumsa, avek de zimaz. Si militer inn resi, bann la inn film li dan enn sar ki pe al lager, enn lonbraz nek rantre, enn lonbraz nek sorti, bann la inn krwar ki ena enn dimoun ki vinn invizib. Linn met enn konbinezon invizib, linn ale, linn pran enn zafer, linn retourne. Apre, sar la deklanse ale. Si bann la inn resi rant dan bann teknolozi parey, si lom inn resi kre enn bef ou enn vas ou kelkepar, inn resi klonn enn zafer, e mwa, mo dir zot fransman, zot inn arive, zot pa pe montre nou. Zot la mem? E pa bliye lantikris. Regard ki 1 Zan dir, li dir, ena boukou antikris ki fini vinn dan lemond. E mo ti deza explik zot kan ti fek koumanse, nou ena lantikris ek lantekris. Lantekris, se le mouvman de lantikris. E le mouvman di lantikris, next. Le mouvman di lantikris, mersi. Le mouvman di lantikris, linn fini bouze epi fini fer lor later. E lediab, linn sorti, Satan finn sorti dan lesiel. Li osi ena lintelizans e li kone kouma pou manigans bann sertenn kiksoz. Zot bizin ouver avek sa bann zafer la. Sa bann kiksoz la fini met an plas pou ki sa bann kiksoz la li vinn a lexekision dan so letan, dan so moman ki li bizin. E azordi, seki mo pe dir zot, inn ariv ler pou nou ouver nou leker ek nou panse par rapor a Zezi Kris. Amen. Pou mwa, mo anvi partaz sa avek zot. Mo krwayans, a ninport ki moman, Lesegner li pou vini. E kifer nou pe explik sa bann zafer la? Nou pe explik sa bann zafer la parski ena enn kiksoz ki nou apel latribilasion lor later. E nou pe trouve dan sa bann tribilasion, e Labib finn dir nou ki, konpran mwa, konpran mwa bien, enn tier later finn fini brile, enn tier later, soley inn fini tengn, nou gete tousala. Enn tier lalimier di soley, de lalinn, tou inn fini. Tou bann kiksoz inn fini koumans deteryore lor later. E kan sa inn deklanse, enn tier dimoun ankor inn mor. Me sey al konpran sa sitiasion lor later la kouma ete. E Labib finn dir, later pou pase, lesiel pou pase. Lesiel ki zot pou trouve pou pase. Later pou pase, me mo parol pou demere eternelman. Setadir ki sa later la inn destine pou fini sa. Me nou, seki lespwar ke Die, pou nou, kan mo get Zezi Kris, Zezi Kris finn donn so lavi pou nou lor enn lakrwa, pou nou pa pas dan tou sa la. Parski sa, seki ou pe trouve la, se zis enn koumansman. Ena bann fleo ki pou vini, bann dernie koup de lakoler de Die. Sa la pou extra dife sa. Me Zezi Kris finn dir, le liv de Ecclésiaste chapitre 1, verset 9, nou tou nou konn sa par ker. Seki kiksoz ki ti ete pou revini. Larch de Noe, se enn reprezantasion de Zezi Kris. Laport la pou ferme. Parabol de 10 vierz, sink ti fol, sink ti saz. Zot ti gard delwil dan lalanp. E li sinp zordi, mo zis terminn lor la. Seki Die pe demann nou, gard delwil dan lalanp. Amen. E pou zot lintansion, tann mwa bien, sa pou sok zot. Pare? Tou le 10 vierz ti pe dormi. Al lir zot Labib, zot pou trouve. Poukwa? Zot pe atann, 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 atann. Zezi pa pe vini. Me ladiferans, seki fer enn la ti ena delwil. Savedir ti pe atann, wi, me ti prepar li. Amen, amen, amen. Enn la dir koumsa, dir, ide, les li. Zezi vini, pa vini, nou pa kas latet. Non. Zezi Kris inn kler dan so parol. Kan to pou al rod delwil pou tro tar, kan to pou vinn tap, mo pa konn twa, laport inn fini ferme. Savedir ena enn preparasion. Nou tou dir enn preparasion. Legliz pou bizin pre. Legliz pou bizin et sir, nou apel sa ki-viv. A ninport ki moman, a ninport ki linstan, Zezi Kris pou retourne. Amen. Viv to lavi, to si. Viv to lavi. Fer mwa, to ena kiksoz pou al fer la. Non, non, Zezi Kris pre pou retourne. Viv to lavi, kouma dir, dan le prosin 2 a 3 minit, Zezi Kris pou retourne. Amen, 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 amen. Zot amen? E lerla, zot pou viv zot lavi. E sa ki apel, bann kikenn ki prepar zot, to pe viv to non, Zezi Kris pou retourne, Zezi Kris pou retourne. Kan li vini, vinn, vinn. Bye bye. Legliz, legliz. Tout lemonn est parti. Amen. Zot kone ki pli zoli? Enn zour dimans, Bondie vini dimans gramatin. Amen. Tou dimoun pe lev so lame, pe loue, pe adore. Ena res lakaz. Pe loue, pe adore. Segner, mo loue twa. Ba, kan ou ouver lizie, ou trouv devan le trône de la grâce. Parski ena enn fraksion segonn ou monte. Kan ou pe vir par deryer, li dir, "Dormi, mo fatige, mo pa pou al legliz, reste." Ayo, Segner, si mo ti kone, tro tar. Mo lili bon, reste dodo, baba. Dodo, baba, dodo, dodo, dodo pandan 7 an. 7 an, dodo bien. Dodo, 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 ronfle, ronfle. Ena bann robo ki get twa enn ti moman. Dodo, dodo, ase, ase, ase. Ase, dodo, dodo. Mo pou al rod Labib pou ouver televizion, pou alime, ki'nn ariv mwa? Dodo, baba, dodo, dodo. Dimans, Bondie pa donn Bondie so letan. Dodo, dodo, dodo. Enn sel kiksoz pou dir, si mo ti ekout frer Ervin, mo napa ti pou la. Amen. Pa ekout mwa, je suis un homme. Ekout seki sa pe dir. Amen. Ladan ki ena lespri, lavi e lavi an abondans. Amen. Zot la mem? Amen. Akoz sa mo ankouraz zot, mo pa move, mo kontan zot. Amen. Zot la mem? Amen. Mo telman kontan zot, mo le reflekte lamour de Zezi Kris anver zot. Pa reste. Tou to kamarad dir, "Pa reste, baba." Dir li, baba, dir li, baba, dir li, baba. Dir li, "Pa reste, baba, baba, na pa reste. Baba, pa reste, reste, pa reste, baba, baba, pa reste." Ale, dir li ankor enn fwa, "Baba, na pa reste, pa reste, baba, baba, pa reste." Amen. Amen. E Die ena lemeyer pou nou. Sa lesiel la gran. Amen. Mo extra kontan sa sante la. Li dir mwa, Zezi pa ti anvi lesiel, pa ti anvi nou san lesiel, pa ti anvi lesiel san nou, ki li vinn lor later pou vinn pran nou. Amen. Lesiel gran, ena plas pou twa. Frer, mwa enn peser, letan ankor la, letan ankor dan letan de lagras, repanti, vinn ver Lesegner, koste avek, ankor ena letan pou koste, koste avek Die. Pa mok so prezans. Res avek li, kontan li, rezwir li, pa zis legliz, non, dan lakaz. Met enn praise and worship, lir to Labib, serse. Ariv enn serten moman, to pe lav lasiet, enn serten moman, nou pe pas balie, enn serten moman, nou pe dres nou linz. Segner, mo glorifie to nom, ed mwa. Fer Die vinn nimero enn dan to lavi. Kot to ale, to pe roule dan loto, Segner, mo glorifie to nom. Pa bizin tann dimoun tann twa, non. Twa, to pe tann tomem, to pe roule, to pe ale, parl an lang, pas letan sers Die, to dan lakaz, to pe travay, to dan plas, koz avek Bondie, pe drese, koz avek, pe kwi manze, pe vers diri, yo konda shalabakenda la. Trouv letan pou pas avek Bondie. Zot la mem? Amen. E Die, sa kan zot pou pas letan koumsa avek Bondie, Die definitivman pou vinn nimero enn dan zot lavi. Amen. Kan Die vinn nimero enn dan zot lavi, Die pou vinn sers so lepouz. Amen. San tas, san defo. Amen. E lepouz, se pa enn dimoun, se so legliz. Amen. Legliz, se pa enn batiman, se so pep. Amen. Kan li pou vini, li pou vinn pran twa, li pou ale. Amen. Zot amen? Tou se dimoun dir, letan de lagras. Li ankor la mem. Eski nou kapav met nou debout dan nou plas? Amen. Amen. Alelouya. Mersi Segner Die, Papa, mo glorifie twa. Alelouya.